দেবেন না, কোনো স্বর্ণকার আপনাকে বানিয়ে দেবে না। আপনারা যারা কাছে দূরে তর্কে বহুদূর। এগিয়ে আসুন, হাতটা বাড়িয়ে দিন। যে কোনো রাশির মানুষ এই আংটিটা একটি মেলা। এই আংটি আপনি কোথাও পাবেন না। কোনো স্বর্ণকার আপনাকে বানিয়ে দেবে না। আপনারা যারা কাছে দূরে Kaka, nini sinimung kisa rigadi. Ani bumung khe Sorjit. Sorjit Debbarma. Waksumalung. Tamo wngmani tini oro tamo mela wngmani? O ko Bon Kumari amani mela wngkha. Proti bosor ni mela tolengo. Hwnkhe thanai o khe lockdown ni bagwi wngliya ta. Abo ta bwswk jora khe tongnai o mela? Mo horni 12ta jora tongnai. Sal bwswk jora tongnai tini? Salsa no. Tini salsa no. Hwnkhe bahai dukan rok da rimani bomo hai bahai choli? Eko kaham no bla tak sak le. Hwnkhe borok bomo hai rok? Sarik sanja o khe joma kota, tak salni se teisa phai ta. Hwnkhe mela khe koita jora tongnai horo? 11ta 12ta jora. Horni 11ta 12ta jora tongnai. Hwnkhe khwna kisa dukan ri phinai ta na? Khwna khe paikha, tini horsa khe paikha. Hwnkhe o tini je mela wngmani o puja ni bumung tamo? Bon Kumari Ama. Bon Kumari Ama. To hambai da. Da. Tini koktwma no jora rima bagwi. Acha, hambai. Kaka, nini sinimung kisa rigadi. Ani bumung de. Ani bumung khe Dipali Debbarma. Khe wngkha nini kami khe? Para khe Bisramganj. Hwnkhe tabuk o bo jaga mwtai wng tongmani? Omo hwnkhe ani para yang Telemura no. Hwnkhe ang mansi khaijak tongo, hwnkhe mansi khulokma phaikhe oro mani aro. Obo tamo mwtai, obo tamoni tei puja? Obo hwnkhe Ma Bon Kumari. Obo sara bosor, bosoro waisa da wng na tamo? Waisa mela. Waisa. Waisa satung maya ta. Hwnkhe Naga ba tong khaikha ta. Sal bwswk jora tongnai? Salnwi rok wngkha na. Hwnkhe bahai ma tongkha program o, omo hai mela rok phaiwi? Do. O je yearly tini oro Bon Kumari mela wngmani tini oro o mela choli tongo, tini hwnkhe chengnai. Eko chini okra rok phaiano, phai obo officially chengwi rwnai. Tabuk puja to already phung theke choli lai tongo. Tini horsa tongnai khwna phung jora. Sal bwswk tongnai mela? Tini horsa. Phung theke suru wngkha khwna phung aina loge loge obo painai. Tei bad baki chwng tini police ni hoite chwng jesuk security arrangement chwng obo nai tongo. Hwnkhe obono ta, obo tamo twi mela wngmani obo? Obo ko Bon Kumari mondir tongo oro basorik mela ta. Mwtai ni twi. Obo tamo bosor waisa? Bosor waisa wngo. Hwnkhe tabuk nokni police proshashan hoite oro je public je tongmani borokno naijagwi de tong? Naijagwi tong, ang OC Champaknagar outpost, ang nije oro tongo. Taibo chini additional staff rwjakha, chwng obo accordingly deploy khlailai tongkha. Je mela wngmani kunu osubida rok, kunu bulai sugya, amtwi rok kunu? Abo jete ongya twi obo chwng chini hoite 100% chwng obo nailai tongo. Tai oro mela committee tongo, borok bai chwng kwthalai ekloge obo khlailai tongo. Sani sinimung khe? Ani bumung khai SI Uddom Debbarma, ang OC Champaknagar outpost. Hambai sir, tini koktwma jora rwma. Hambai.